وبركاته. Kwezi, tuko djitukufu kao mhudhuri ya harumwa ye bira usukana masiwa. Madhwamana wa eze selili Barnaba ali ukao ndo wapvano wontsi pia. Kamonao. Kwezi wananyasi ma journaliste we ukao mtsengele ya harumwa ye bira usukana masiwa, kana ushinda ndo mbwana mdzima mdzima. Ngaridjo shukuri ya humparani pvanu. Mshinde pvanu hanyu wontsi pia mnetsiza zanyu wakati wa hanyu, nili mdje mwishiliye ze fikira za usukana masiwa. Wenge ngaridjo omba Mwenyezi Mungu kaini wakati djo mparani pvanu, emindru ya hanyu ido ka mitatufu, hama nde namna ukao emindru ya hanyu ngiyo mitatufu. Wenge mbapvi iyo ngaridjo ishukuriya, ukena wakati ra mparani mundji. Ngorilo pvanu ndili shukuriya usukana masiwa ukao utrendelwa ne président watru, bwana Maulida, wa usukana masiwa au niveau national, ne premier conseiller wahe Mze Idrisi, yapvo ya mdunga yapvo wesije wa usukana masiwa, ngaruna mwananyasi wahe maele pvo kaode shanzo ze ndrongo za usunziani. Mwananyasi wahe ma président wa eze selili, lazima ze watu hakimu, dja. Hawo wontsi pia wakao ngwao pvanu, kasina ushinda wa waze, wahudhuria pvanu. Amara sa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukari parani pvanu ma journaliste, amwa de presse kwa udjo fanyishiha pvanu. Wadzima ne ma président wa eze selili, ya ndrongo pvokao zamba djana, ni inspecteur Charbon, ya accident yadjiri wo lycée, ye mfumo tishelewe mfumbili, harumwa 2 heures du matin katishela naye. Hadi yapvo, ya accident iyo, officier Charbon, harongoa harumwa ze média ne ze réseaux sociaux zontsi pia, wandru wazishiya, ya ukaya apati ya leo mfundraru, wadjwalizo validilize wandru harumwa ze lamanda, wale ze lamanda. Ze ndrongo izo ma président wa ze selili, waroha haraka haraka, usiku wa djana waparana, udja harumwa e bira usukana masiwa, wadje wauzise ze ndrongo zinu. Ezinu usukana masiwa, mzihadisi pvadzima na nyinyi wao, hauka mdjahadisi pvadzima na sinu wao. Sisi pvatsu ruwambia ukaya haina wakati pvwaka pvwadja ndrongo za husu sécurité routière si uparwa, rihadisi pvadzima na sina ze mbao za hifadhi. Randzi gendarmerie dje polisi. Hama juzi rikaonana na sina gendarmerie rihadisi pvadzima, she ma président wa eze selili wakapvo. Yapvo emana rawapara, napvo kariparwa. Sha ikaya officier Charbon, haheya djana hamba ndrongo, wawatowa taarifa ya ukaya ngudjo kore mandru lamanda sababu mikanda dingoni. Izo si usukana masiwa karidjadjuwa ze ndrongo izo. Epve ngarizihanao ha kiasi ya tosha. Pvatsu ruwambia kapvo wasa watekeleza pvanu wadja pvanu leo ukaya, ahaku leo ripare ze mbawa za matangazo hazontsi pia. Ridje rihane she itrendwa iso ki usukana masiwa ka izo karidjazidjuwa ze habari izo hozambwa. Sha karidjadja pvanu ripve mndru sheo, hau rilapvize mndru, hauka pvanu haina wanadamu wontsi pia ngwaona ze haki zahao. E mazoferi ne maraiya ngwaona ze haki zahao. Pvwawo ze mbawa za hifadhi ngwaona ze haki zahao. Hauka izo raelewa ngarifanyo hazi na sina ze mbawa za hifadhi. Djeli ukao ye ze accident inu idjiri. Sha kedjadjiri harumwa e mabavu yahatru. Sha iyo idjiri harumwa ye capitale, mahususwani kaidjiri polisi, yapvo iyo karibu na polisi. Yapvo iyo yepve wananyasi wahe mabavu yontsi pia ukaya leo wadja warengwa disposition za namna iyo. Epve nge, ngaridjo shukuriya hudja pvanu sha, rihundru furswa, ki usukana masiwa ukaya, e madhwamana yahe mabavu ndo wadjo urongoa eze ndrongo zinu, ha ushahidi wahao, uka si karidjazidjuwa, sha pvao wahundru ka kairi wo, harumwa ze ndrongo zinu zontsi pia, riwanike ze micro zinu, wadjitekeleze, haina mndru yambe eze ndrongo zahe, umparo udje pvanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi, dunia kamili mrangaliyao. Si madhwamana wahe mabavu, ramiliki wo usukana masiwa. Enge yapvo ze tosa na salamu dju yahanyu mrudungao. Ridiri shukuri ze média zinu, Mwenyezi Mungu yazihentsi na mo, zido djuze dunia, ezundro wanadamu. Inde mana ya, ikawa pvaha ngapvo différence za kahale. Au kahale, usukana masiwa kahale, e mabavu, mwono irakaya. Rwaka usamiri na indraba ngapvo ustaarabu. Apvaha ze média zinu, ngizo shahidi wahatru. Enge yapvo sisi karidja pvanu, karidja pvanu djeri ambe zindji. Dja pvanu djeri onese kana, e shama la usukana masiwa, libuwe milango. Hata hautayarisha. Ye sirikali ya mze wahatru Athumani Azali, Hayini mwendo wa ndzorende pvadzima na sina waka ngasi tayari. Mwendo wahe amani, wahe ze hazi za usukana masiwa ne magari yahatru. Ka usukana masiwa kadja hantsiwa ndrongo zindji. Hantsiwa ashuhulihe ne magari yahe mabavu, ne madhwamana yahe mabavu. Inde mana kasi ma président yahe mabavu. Ngaridjitamkao pvanu. Heze décision ka ngazilawo ha dharuba. Karitsuzona masula hasi madhwamana wahe ye mabavu. Inde mana kodja namwambiye ukana ngarandzao heni ndrongo ikao ngazifanyishihao. Usukana masiwa yado parwa. Yambilwa eza haya kazi ndzahe. Enzi ya ushushana magari zo usukana masiwa. Usukana masiwa hadjihudhuli katsutsaha ndrongo za politiki. Sha hakantsi pvanu, he mishindzi yahe wanadamu ikao ndo wahantsi pvanu. Inge apvo ngarandzo ridjuze e polisi yahatru nationale, pvadzima ne daula yahatru. Ka ngarishangayao hakuu si madhwamana wahe mabavu. Usukana ndasi ma président ikao ridja pvanu piya usiku wa leo. Ngaridjao riwonese ukana karitsu, ze ndrongo zinu katsuna hatso djema. Ketsu bidi rilale ridjuhe, rihundre dharuba, ngaladhimu riavizewa, ridjuwe namna rendao. Inde mana ka leo, ripara ze média zinu, ridje rionese ukana daula yinu ngarambo yo ndzima. Bese mwone zadjiri juzi, hasontsi piya, yapvo leo zadjiri juzi ya gendarmerie, yapvo ladhimu polisi waone zafanyishiha, waone kazi zinu ndrongo ndzima. Ka leo ke gendarmerie warongowa, apvo polisi ifo warongowe, washenkeze zilio. Hauka leo rirenge karari yaheze ndrongo zinu ka zizilianiha. Apvo ladhimu polisi utsende pvaho uritabisho ndziani. Hauka rangu gendarmerie, hambwa tsara te gara visite, nge ladhimu pvaho wewe, police nationale, udunge eza hambwa ne shefu wa, ne masefu wahanyu. Sha eka leo ngamfanyao izo nyinyi mwona masula ho pareni, na wasi karitsona masula hapvatru. Ne mara kantsi pvanu, ripvehe message inu, osoni mwe police nationale, ne mtukufu watru inspecteur Charbon, rimwambiye ukana ze ndrongo zinu ngarandzo rizilaani. Haukana, ridjwandze e magari yahatru rirenge kara sontsi piya haukana. E magari yahatru rirenge rirafiki ya sontsi piya ukana. Ngarifanyo hazi pvadzima no usukani wa masiwa. Apvo e magari yahatru kawadjuwa no problème izo, ngazidjuwa miyo usukana masiwa, karitsuzandza usukana masiwa kari matabu. Sha ridjo handza, ye madhwamana wahe daula, heni ndrongo mzionao, na mparo usukana masiwa mwadisile nyango, atoka amani harimwa entsi. Eka kamtsutsaha amani harimwa entsi, si ngasi tayari, karitsina mba problème. Hauka si ngaridjuwa ukana, sha rihantsi pvanu, nde amani yahe ntsi. Sha eka daula katsutsaha amani yahe magari yahatru ne mazoferi renda opareni, si ngasi tayari, harimwa e police nationale, eni ndrongo mwandzao ngasi tayari. Sha izo radjuwa zandi amani, ngarishomezao amani. Haukana leo usukana masiwa wadja pvanu, warambiya ukana kapvatsi mba tabu, si ngwandzao amani, sha si maprésident yahe mabavu, idjo kirishanga ira betsi djao. Eka riremwa nge ladhimu riremegwa, aka pvanu si entsi inu ni yahatru sontsi piya. Eka leo ristehilwa, ngaridjo stehi. Karidja stehilwa, karidjo stehi pvatru. Ngaridjo shiya emipaka ikao nde mnyandzao. Inde mara kantsi pvanu leo, rimwambiye ukana, narike harimwa amani, harimwa entsi inu, heli mndru atsodjo djuwa, hafanye zo yandzao, na apvo ngamwona ukaya usukana masiwa kahale, tsi ndo ulo leo. Sha ngapvo limite. Haka usukana masiwa kahale, tsi ndo ulo leo, na mwone ze évolué apvaha. Hale pvaka usukana masiwa pvanu basi, sha pvaha usukana masiwa utsanganya Mwali, Ngazidja, Ndzuwani. Apvo masiwa yontsi piya, ngayo pvadzima. Heni mwendo rondo pvanu Ndzuwani ngo hashiri ngo ishiya uzara mbao. Eka riziya ze ndrongo, riziya magari hunu, Ndzuwani kana urule, Mwali kana urule. Nge ngaridjuze daula yahatru. Ya ukana, alo, alo. Heni ndrongo zifanyishihao, na rudoka madhwamana, usukana masiwa, wejuliziwa nge zafanyishiha. Haukana, usukana masiwa ngwarereta ndrongo zindji. Warihifadhwi ndrongo zindji, ngasi harimwa amani na mastehi yahe usukana masiwa. Ne daula yahatru, enge apvo sisi, karitsuka wale, aka ngasi wendji wadjo pvanu, enge apvo mimi ngamkazo yapvo, ndipvoshe marahaba, eka tsi kamle mtsaho samaha, eka tsi ndjiya nayi, ngamtsaho samaha, harimwa wana makao ndo ndruma piya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wanama watrangazadji, watukufu wazee wahangu na zijanibu zontsi piya. Mrangaliyao pvanu apvaha inu, nani wadjoka rudunga baada pvanu, arimbushiriyaoni usiku mwema wa khairi. Hama nde heli ikao zambishiha, harumwa monano unu inu suite ya accident ikao idjiri ye masiwa yahe mfumontsi mwezi 23 ya septembre mwaha 2023. Ajali yo hodjiri, enamna raelewa ye intervention ya inspecteur Charbon, ze halati piya zidjiro ndzani ho ngazandzo ziriho usukana masiwa ne madhwamana yahe mabavu. Na pvo nge bidi rende wakati wanama watrangazadji, ridwanyisa ze part za responsabilité zinu. Hauka porte-parole hazamba ukaya ajali kaidjadjiri Hamahame, hau kaidjadjiri Mbwankuu, she ajali idjiri Moroni, karibu ne police nationale. Elere ajali yo yadjiri, yo lere ikao kapvatsi ruhusa. Au yo tsi kawaida harimwa entsi yahatru, hwambwa raiya nguzunguliyo ho mabareni. Sha ye mndru yanikwe ruhusa iyo yahambwa ndo. polisi au gendarme. E Charbon, inspecteur Charbon huka ndapvi, hata eka pvadjiri ajali, gari likauha, usiku ushe nge huka uzidjuwa udje pvo tasi, urilance ye défi yahe mazofera. Alama ukaya, ezadjiri pia, ngwandzo yaririhe sontsi, ba ngapvo mndru yako dingoni yatsuta mkanda. Ne mana yatsutiya, ndapvo watsu mtunda pvo masihu. Na pvo lera iyo, iyo lera yahaho, sha tsi lera ya raiya. E ulaladje wakati kao ibiduke hashiri, sisi rilale uripvirili. Yapvo kubali le kosa, hauka e hazi yahaho kudjaifanya. Eza pvili, e mana raha ya pvanu ndapvo akaya nde mwanadamu waye. Parce que si madhwamana wa mabavu, haina ndrongoo zadjiri pareni, kaitsi ya mahali, uka shofera yahundzize yawane. Au yafanye baya, sha nguredjeyi ye dhwamana wahahe, wahe cellule yahahe. Ngamono le tengo la kantsi pvanu, kapvatsi cellule ya kuza pvanu harumwa le siwa la Ngazidja. Izo djana kazidjakaya, izo leo zindjiya, yapvo ze rapport zinu. Surtout inspecteur Charbon, za bari wa, ritsohambilwa mdru mdru djini. Sha inspecteur Charbon, nguoneso utungu. Haku haku e mazofera wahatru, walio mabareni, harumwa wo mdji wa ezi surtout. Idja leo hakaze tadji. Ya uka leo, ngutsaho yaziye katu, ye transport isifanyishihe. Namnadje, eka hadja obligé, hakarari ye irenga wayeshe, ngari estimé uka hairenge wayeshe, au badi. Eka hairenge na wandru, uka hata pvara karidjeshiya, owe ma supérieur wahahe wadjitamka. Yo nde mana raka udja pvanu ridjitamke. Ya uka eka ila karari yerenga wayeshe, inspecteur Charbon naziye hauka katsi harimwa itreya. Kana udjo udjuha sana neza masihu pvadjiri aksida ratsu yombeya. Sha mpvolezo mwa yapvo yadjuha renge karari, pvatsina uka usukani wa masiwa wazidjuwa, pvatsina uka ema madhwamana wa mabavu wenye magari yanu wazidjuwa. Yo nde mana radja hunu, raka udja ridjiplenya harimwa ma supérieur wahatru, rizise zadjiri. Yapvo ezadjiri, ikarari ya Charbon inspecteur, ngwandzo yapvehe retraite ye mazofera wahatru. Hasibabu hindri, eka hadja karari inu ndizo ngwendeleo niyo, nasi ngari amini uka kena udjo hendeleya. Yapvo esa watowa hazini, hauka Faisal ngodjo kaya, mndru ulo na zafiro fanyo hazi, wakana ndo anane watolwa mdzima. Yapvo inspecteur Charbon, ngudjo aridi atowe wayili. Wende wake watsanu harumwa Zafira na Dacia na Toyota ntiti. Wa wandru watsanu. Yapvo hata yeye ngudjo kana izo tsirongoa eka ngazidjo djo fanyishiha. Ridja harumwa ze Vinci au ze taxi zilio Moroni. Yapvo ngaridjo redjeyi hama ndo wakati la wahe corona. Hauka emikanda lingwa kangetrilwao, apvo pvesa pvaroha mdzima. Hauka kwana djo ta mikanda miraru, o wararu ho dingoni. Yapvo ngaridjo redjeyi harumwa e corona ya rizinga rile yapvo. Yo nde mana ikao, ye madhwamana wa mabavu, ho wastwa wahe mazofera hawo, rika hudja rirongowe hadjiku, rambe ye karari ya kimbwalambwa ya inspecteur Charbon, karidje kubali wakati nge udzima, wala karina paro ikubali. Karina paro ikubali. Eza pvili, ridi rionese tsena ukaya, pvo rilo harimwa emikanda yinu, randzi nde ze karni, uka pvanu garo ikadjatungwa leo. Sha zi nkarni za